Ukioq 2019 naaginnaleqaaq ukiumullu nutaamut, tassa 2020-mut isertussanngulerluta. Ukioq naangajaleraangat tamatta pinngitsoqarata immaqa ukioq qaangiutilersoq kingumut qiviarfigisarparput. Viana, illit ukioq manna suna puiunaatsinnerpaaviuk? Amerlangaarmat aallakaatitassiaq naasaqarpoq eqqartorlugu. Kisianni tassa uannut misinnarnerpaat tassaapput nuunuaraatiga qeqarpoq. Angajulliutiga ukiiartorluni nunani allani atuariartorpoq. Taavalu ukiut arfineq-pingasut eqqartuussisuusinnarlunga KNR-imi angerlarpunga. Suliffimmi suna puiunaatsinnerpaaviuk? Tassa pissanganartorpassuaqarnikuuvoq politikkikkut assigiinngitsunik saqqummertoqaqattaarnikuuvoq ilaanni nangiarnarsinnaasunik. Kisianni taava uanga nuannisavillunga misigisara Naalakkersuisut siulittaasuat taavalu qallunaat ministeriunerat Kapisilinnut angalaaqatigigakkit reportagiarlunga. Tassani nuannisaqaanga. Illimmi? Uanga USA-liarnera assut pikkugivara. Silarsuaq nutaaq isertullusooq ikkakku ingammik timmisartunga mikkiartorlunga qiorsuataarlunga pissangangaarama, tassa Washington DC aakanna qiorsuaarlunga. Taanna puiunaannerpaavoq. Suu, suliffinni. Inuttummi? Inuttut immaqa inerput qimakkatsigu sivisoorujussuarmik qimannissaa pilersaarutiginikuullugu allamik najugaqalerluta eqqissisimanartumik tamanna oqiliallannaqaaq. Suu. Tassa 2019 pisimasut ilaatigut qiviarfigilaassavagut, inuit aqqusinermi naapitagut kingumut qiviartilaarpagut. Ukioq manna misigisani puiunaannerpaaq sua? Immaqa eqqaamanernerpaavoq Islandip præsidentiani nersornaasigaagatta uigalu. Suna pillugu nersornaasigaavisi? Nassuiarpaat Islandip nunattalu akornanni Inuit Ataqatigiinneranut sulisimanitsinni. Ukioq manna feriaratta Aasialiarluta angallammik. Panikkukkalu ernuttakkalu, ernutaqqiutigalu. Angajoqqaakka peerummatali Aasiannukarpiassaarnikuugatta. Taava Aasiannilu qalannguteqarlunga, soraluaqarlunga, allanillu ilaqutaqarlunga. Assorujussuaq nuannisarpunga. Tassa aasaq nuliaralu qatanngutaalu nammineq umiatsiatsinni Kangaamiunut ferialaaratta sapaatip akunnera. Taavaniilluta. Ukiorpaaluit taavaniinnikuugatta qaangiupput. Taava misigisagut nuannersorujussuarmik misigivagut. Namminiivillutalu aqqutaa GPS-iinnarmik atorlugu ingerlalluta. Nuannisaqaagut aamma misigisagut taavaniikkatta inuit naapitat alianaatut. Soorunami ilai toqukkut qimagussimasut taakkua imaattorpagut. Maqaasivagut. Kisianni ataatsimik isigalugu taavaniinnarput nuannisarfigisorujussuarput. Nordisk Koncertkorimi ilaagama. Taava ukiamut imaattumi maani Nuuk Nordisk Festivaleqarmat tusarnaartitsigatta. Maani nuanneqaaq. Ja. Unami nunatsinni arlaanni pisut, suna eqqaamanerpaaviuk? Pisuni immaqa præsident Trump immaqa nunatsinni pisiniaraluarnera eqqaamanerpaannguatsiarpoq, taava Folketingimi qinersineq. Taakkua qanoq eqqaamavigit? Inuusuttunnguaq qinigaasoq eqqaamanertorujussuuvoq, soorunami aamma aaja qinigaalluarnera taakku nuannerput. Pisut sorpassuupput, kisianni tusagassiuutitigut tusakkakka eqqaassagaanni nuannernerpaavoq Trumpip imaat rigsretssageqarnissaa. Sooruna? Tulluusorinngilluinnarakku atorfimmut tassunga taama akisussaaffimmi annertutigisumik. Tassa uanga timersortunut nuannarisalerujussuugama, taava massakkut aasaq pisimasoq isikkami arsarneq silami maani ingerlanneqartoq maaniugunarpoq. Sisimiuniusoraara. Tassani Nagdlunguaq 1-0 ajugaama ima Qeqertarsuarmiunut. Tassa Qeqertarsuarmiut uanga ilimagigaluarakkit holdit tamarmik pitsaagamik, kisianni aallaqqaataani takullugu aamma Nagdlunguaq, inuusuttorsuit taakkua pitsassuusut. Tassuuna ila ukiorpassuarni B-67 pissartaasarnikuugami, kisianni generationsskifte malunnarami tassani aamma allat aamma periarfissaqartut. Tassa nuannaartorujussuuvunga Ivigaarasani arsaatarfeqalernerup taassuma sioriartorneq. Neriuutigaara aamma taanna tassami siumut ingerlalluaannarneqassasoq. Misigisannut puiunaannerpaaq, innarluutillit illersuisuat saqqummiussimmat, innarluutillit akulerutsinniarlugit inuiaqatigiinni. Nuannaraqaaq taanna. Sooq nuannariviuk? Misiginartarami innarluutillit mattusimaneqartut. Tassami ersippallaanngitsut inuiaqatigiit iluanni. Taava inuiaqatigiit iluanni akulerutsillugit uatsitulli inuummata. Taanna qujamasuutigeqaara. Aamma nuannaaqaara. Inuit kingumut qiviareeriarmata nunatta siuttua Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Qujanaq. Tassa illit ukioq manna suna puigunaatsinnerpaaviuk? Tassa ukiut aallartippoq ulapaarfigilluni. Ukiut tamaat tassa ulapaarujoorpugut, taanna nuannerpoq. Pikkunaassimassagaluarpoq ukioq ulapaarfigisimanngitsuuguni. Assersuuteqarsinnaavit? Tassa tamanik ulapaarpugut. Inatsisartuni aamma ulluinnarni ulapaartarpugut. Ulapaarfiit ilai atagu takusaqarfigilaariartigit. Naalakkersuisut siulittaasuata timimi sananeqaataanik peqquteqartumik Uumamminik akornuteqarpoq. Paasivara ippassarmiikkunni tassa Rigshospitalimut uummatinnik suliaritikkiartussalluni. Naalakkersuinikkut ulluni kingullerni najummatissimanartumik inissisimaneq kinguneqarpoq. Atassut naalakkersuisooqatigiinniit anivoq Nikolaj Jeremiassenilu Naalakkersuisunit tunuarluni. Ualisorlu Atassut tusagassiortunik aggersaavoq, tassanilu sooq naalakkersuisooqataajunnaarnertik nassuiaatigaat. Tusagassiuutitigut tusaqattaarparput, naalakkersuisuni ilaasortaq Aqqalu Jeremiassenip tatiginninnginnermut taasisoqassappat Demokraatit tapersersortigisagut taaseqataaniartut. Siumumit ilaasortat nuimasut arfineq-marluk Kim Kielsen partiimi siulittaasutut tunuaqquaat. Siumumi immikkoortortaqarfiit amerlanerussuteqartut Kim Kielsen siulittaasuinnarnissaa kissaatigaat. Kingornalu tunuaqqusisut paaseqatigiipput Kim Kielsenilu Siumumi siulittaasuuginnarluni. Tunuaqqusillutik atsiortut ataatsimiinnermi kingorna Kim Kielsen siulittaasutut tatigilersimavaat. Silaannarmi saliisoqarpoq. Taannalu aappimi akisinnaavara. USA præsidentiata Donald Trumpip nunarput pisiariumagaluarpaa. Danmarkimi ministeriuneq Mette Frederiksen nunatsinnut tikeraarpoq. Piffissamilu kingullermi pisoq aalassatsitsinngaatsiarpoq. Aningaasanut inatsisissap akuerineqarnerani akitsuusersuisoqarpoq. Tamannalu akerleralugu akerliussutsimik marloriarluni takutitsisoqarpoq. Tassa akitsuutit akitsoramik uagullu akissarsiagunarnik ajorlutik. Akissaqanngilagut taama sakkortutigisumik ullormiit ullormut akitsuutiginerat. Kim Kielsen, kakkaappisorpassuit. Taakkua ilamininngivi. Suu. Uummatikkut aamma suliaritipputit tusarnaarlugu annilaarnartorujussuuvoq. Takusinnaagaluarpara massakkut peqqippaseqalutit maani issiasutit. Kisianni massakkut qanoq ippi uummatit eqqarsaatigalugu? Tassa ajunngilaq. Ajunngilaq. Tassa paasineqarpoq sunerlunga aamma taassuma kingornatigut januar 8 misissorteqqissuunga. Suliaritippunga 3 timer taanna anigerluarpara taama oqaatigisinnaavara. Qanoq ippami paasigakku tassa suliaritittussanngorlutit? Tassa qujanarpoq. Tassami nukillaariartornera malinnaaqigami uummatinnik ukiut marluk ingerlaneranni ammuinnarami. Taava qaammat kingulliit nakavilluni nukillaariartorami taanna malinnaqaaq. Tassa timikkut ilungersuunnanngilatit aamma politikkikkut pisorpassuaqarpoq. Politikkikkut pisoq ilinnut sorleq puigunaannerpaava? Uani ukioq manna pisut eqqarsaatigissagaanni uannut puigunaannerpaat ilagivaat tassani aamma Illorsuarmiit Nuugaatsiarmiillu inutaajartornerat, amerlanerit inutaajartornerat. Ukiut marluk tassa utaqqireerlutik massakkut inissitsiterput amerlanerpaartaat. Uani politikkikkut taava saqitsaanerit allallu taakkua tikinneqarsinnaapput, kisianni puiunaannerpaatut isigaara taakkua massakkut iserfissaqalernerat. Politikkikkummi pisuni suna pikkunarnerpaava? Pikkunarnerpaatut immaqa oqarusuppunga Inatsisartuni sulinerput uani saqitsaanneq allaasupilussuuvoq, 5-iminngaanniit ingikkamali pissutsit allanngorujussuarnikuupput. Saqitsaanneq aporaaffissarsiorneq taanna salliutinneqarnera uggornaqaaq. Aamma oqaatigerusuppara angusarpassuunik tunngatillugu suliat assigiinngitsut, siunnerfiit assigiinngitsut, immaqa aamma uagut pikkarluppallaarsimavugut tassani saqqummiuttarnissaanut tunngatillugu. Arlaatigummi ilinniarfigaajuk? Tassa soorunami uani saqqummiussinerisanissarput taanna eqqarsaatigalugu. Uani pisut assigiinngitsut saqitsaannerit allallu taakkua politikkikkut iluanut takussaajuartarput. Kisianni uani aporaaffissanik ujartuinnarluni ujartuineq politikkiineriva taanna uanga taama isumaqanngilanga. Uummatikkullu suliaritillutit politikkikkullu ulapaarfiusimaqaaq. Qanoq ilillutit nukissaqarsimavit tamakkua anigornissaannut? Annasseeq ernerummanga. Paamiunut pereriartornikoq nukissaqarpugut tassa taqqavani. Tassa. Ulluinnarnimi qanoq iliortarpit nukissaqarniarlutit? Tassa ullut tamaasa makiaartarpunga. Qiimallunga ulloq nutaaq suna tunniussinnaagai tassa eqqarsaatigiinnartarpakka. Qiimallunga, pilluarlunga ullaakkut itersinnaatitaagama taanna qujamusuutigalugu alloriartorpunga. Taava suliassaq takkuttarpoq aqqutaani. Tassa massakkut takusinnaavara, tusaasinnaavaralu nukissaqartutit. Ukioq 2020 aappaagumut eqqarsaatigeriarutsigu. Suut politikkikkut anguniarniarlugit eqqarsaateqarpit? Tassa massakkut naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissutigut piviusunngortikkiartuaartinnissaat. Maani suluusalinnut mittarfiit aallartinnikuupput sanaartussallugit. Tullinnguupput tassa Kujataani taanna suluusalinnut mittarfik aamma sanaartorneqarnissaa. Suluusalinnut mittarfeeqqat sinerissami taama piareersarnissaat Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Kangaatsiami, Narsaq, Nanortalik, Illoqqortoormi, Tasiilaq, Uummannarlu taakkua aamma iliuuseqarfiginissaat. Suliassarpassuit politikkimik anguniagassat takorluukkat siunnerfiillu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat piviusunngortinnissaannut taanna salliutissavarput. Politikkikkut tassa anguniagarpassuaqarputit. Inuttummi? Inuttut aamma anguniagaqartarpunga. Aamma imminut piffissaqarfigisarpunga. Tassa ullaakkut sisamat tallimat qeqqanut makikkuma taava taanna piffissaq ullaakkut atortarpaa uannut. Aamma unnukkut aamma piffissaq imminut atortarpaa. Eqqarsaatit assigiinngitsut sammerujoorlugit aamma sunik qanittut aamma alloriarsinnaanerlunga tassani piareersarujortarlunga. Kimmi, angusaqarluarina ukiorlu nutaamut iserluarnissannut kissaatingaarpakkit takoqqissaajunnaarsivugut. Qujanarlu takkukkavit. Qujanaq ilissilu. Vianamut nooriarutta. Aap, qujanaq. Uanga maani issiaqatigivakka tassa nunatsinni inuttussutsikkut kommuneqarfiit annersaanni borgmesteriusimasoq Asii Chemnitz Narup kiisalu ullumikkut borgmestererput Charlotte Ludvigsen, tikilluaritsi. Aamma ilissi aperineqartariaqarassi siullermik Charlotte, illit ukiumi qaangiutilersumi pisimasut ilinnut puiunaannerpaat suut eqqaasinnaaviuk? Ja, tassa siullermik immaqa oqaatigisinnaavara ernera apersortimmat. Taavalu takorloorsimanngikkaluarpara ullut tallimat taassuma sioqqullugu borgmesterinngornissara. Taamaattumik ukioq una 2019 qaangiuttumi immaqa taakkua annertunerpaamik immaqa initunerpaapput. Asii, illimmi? Tassa Charlotte oqaasii maliinnarlugu oqarsinnaavunga juunip aqqarngani tunuarniutiga kommunalbestyrelsimut saqqummiukkakku, ulloq taanna eqqumiillioqaanga aamma tungaanut pisimasut assorujussuaq annertuumik eqqumiilliutigaakka. Itisililaarsinnaavara imannak eqqaamaneqassagunnarsivoq annertoorujussuarmik tunuliaqutserneqarlunga qinersisartunik qinigaagama 2017-imi taavalu aappaatut suliffiga borgmesteritut nuannarisorujorujorujussuugakku takorloorsimanngilara ikerinnakkut tunuartariaqassallugu. Tassa ukioq manna Kommuneqarfik Sermersuumi tunuarnissavut tungaanut ulapaarfiungaatsiarsimassaqaaq aamma. Atagu pisimasut tigulaariffigilaariartigit. Kommuneqarfik Sermersooq nutaamik borgmesteritaarpoq. Charlotte Ludvigsen kommunimi politikkikkut siuttuusussanngorami. Tamanna pivoq ukiuni qulini borgmesteriusimasoq Asii Chemnitz Narup tunuarluni ullaaq nalunaaruteqareersorlu. Kommuneqarfik Sermersooqimi borgmesterip Kim Kielsen qinersititsisariaqaraluartoq Facebookimini allaaseraa. Aningaasaqarniarnikkut amigartoorutit amerliartupiloornerat kiisalu meeqqat atugaat pillugit ingerlanerlunneq peqqutigalugu. Ilaatigut aamma allaatigaa Partii Naalakkersuisunut napatitsillutik illersuisut paasisinnaannginnerarlugit. Demokraatit Kommuneqarfik Sermersuumi suleqataajunnaarput. Asii Chemnitz Narupip Facebookimi allataa Demokraatit kinguneqartippaat, tassa Naalakkersuisut tapersersuukkatik uparuarneqarmata. Tassani Facebookikkut allagaani uagut Demokraatininngaanniit aamma assorujussuaq apeqquserneqaratta suleqatigiinnerup iluani, naak aamma kommunimi suleqatigigaluarlutigit, taamaattumik taakku ilaatigut tunngaviupput. Taamaalilluni IA kommunalbestyrelsimi ikinnerussuteqalerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumilu borgmesterip tunuarnini ullaaq nalunaarutigaa. Asii, ulloq taanna aalajangeravit tunuarniarlutit, qanoq misigisimavit? Nalilersuineq annertoorujussuaq soorunami ingerlaqqaarpoq, ullorpaaluit. Taavalu takusinnaasorigakku naalakkersuisutigoortumik akerlilersuilluni sulineq sualutsikkiartortoq kommuneqarfitta tungaanut. Naak taanna sungiusimagaluarlugu ukiuni siuliinili takusinnaasorilerakku sualutsittoq. Taavalu aamma puiu naatsitama ilagivaat, naamik, Folketingimi qineqqusaartoqartoq, qassimi aamma qineqqusaartoqartoq juunip aappaani Inatsisartuni ilaasortap tutsuiginarluartup misilittagaqartuup oqarfigigaminga ilisimassagiga, kommuneqarfipput kisiat akerlilersornagu kisianni uanga aamma inuttut nakkarsarniarlunga sulisoqarmat. Taava tassani assorujussuaq uissuummigama aammalu takusinnaanngorlugu nalilersuisariaqarlunga, okay, uanga akornutaasimaguma kommuneqarfitta siuariartornissaanut taava ajunnginnerussasoq issiaviga qimakkukku. Tassa pikkunakullappoq ullut taakku. Aa. Sialorta illimmi paasigakku borgmesterinngulerlutit misigissuseq qanoq ippa? Ja, ullut taakkua pikkunartorsiorfigisorujussuugatsigu aamma soorunami. Asii ukiorpassuarni politikerisut ingerlareersoq tulaavigiuaannarlugu tassani tunuarniuteqalermat aamma misigissutsit soorlu oqimaatsut immaqaluunniit aliasunnerit soorunami kisianni aamma borgmesterinngulerlunga tassani ingilerama pissanganerit, soorunami aamma annilaanganngitsuunngilanga ilaa taanna akisussaafferujussuaq aamma tigulerlugu. Taamaattumik misigissuserpassuit uani atorpakka aliasunnerit kisiannili pissanganerit nuannaarlunilu kisianni aamma. Taamaattumik ullut taakkua imaannaanngitsorujussuupput. Sunami taava ilinnut unammillernerpaasimava? Tassami immaqa unammillernerpaajusimassaaq uani, Asii taamatut naatsorsuutaanngitsumik, tassunga ima borgmesterinngoriataarneq Asiip tunuarnerata kingorna. Taava kisianni aamma aallaqqaataaniit qinigaaffiup qeqqaninngaanniit ingilluni taava nammineq aallaqqaataaniit inginniarsarilerluni. Kisianni isumaqarpunga tapersersorteqarluarlunga. Aa. Taamaakkami ullumimut tikillugu nuannarivara. Tassa naatsorsuutigisimarpasinngilat ukiorpassuarnilu Asii aamma qimulluarnikooqisoq kingoraariasaarlugu. Qanoq ippa? Tassami Asii imaattoq ataqqinartorujussuartut aammalu inornartutut ilaanni isigisarnikuugakku. Taamaattumik kingoraarteralugu tassami. Taanna soorunami taanna ingerlassimasaa aamma kommunerput ineriartorami sukkasuumik massakkut. Taamaattumik aamma taakkua aamma ajunngitsumik, torrattumillu immaqaluunniit naammaginartumik naammassinissaat taakku eqqarsaatigalugit. Naammassiniartarpakka. Kisianni tassa Asii imaraasinartarpoq aamma. Aa. Ija, Asii tassa Tasiilami meeqqanik ikiorsiiniarnerup ilungersunarnera, ilungersunartumik inissisimanera, peruttulernerani issiavutit, eqqartorneqaleruttornerani illit qanoq taamanikkut inuttut misigaajuk? Siullermik oqaatigissavara ukiorpassuarni sivisuumik, ima, sulinngiffeqarnikuunanga sapaatip akunnera arfinillit peqanngittussaallunga aallarpunga. Taavalu ilisimaaralugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat 19-iulluta ukiorpanni, ila ukiorpanni isumaginninnermut tunngassuteqartut nalilersortuarlugit immikkut ittumik ineriartortitsinissamut pilersaarusiornikuulluta aningaasarpassuarnik aamma malitseqartitsilluta akuerisarsimasatsinnik, taamaattumik isumaqarlunga aamma politikkikkut siunnerfiit erseqqissorujussuusut. Taamaammat oqareernittut illuatungaanullusooq saatinneqarnera oqallinneq susoqarsimanngisaannartoq, uanga takunninngitsuusaartarsimallunga ilaallu ilanngullugit ila tupinnartupilussuuvoq. Piviusut ilaannik takunnikkusukkunnaartoqaraangat ima qanoq iliuusissaq annikillisorujussuanngortarmata. Charlotte, tassa illit nunatsinni oqarluanerani inuusunnerpaagunarputit borgmesterinni, taavalu borgmesteriuffik annerpaaq tigummillugu, qanoq ippa? Ja, imaattoq, tassa inuusukkaluarlunga kisianni ima taassuma politikkip silarsuaani ukiut 12-ini maannakkut sulereernikuugama, taamaattumik politikkikkut susoqarneranik ilisimasakka annikinngillat. Taamaattumik nuannarivara taamatut sulinera aammalu politikki nuannarisuullugu, sulinerup saniatigooriunnaarlugu politikki kisianni ullut tamaasa ingerlatilerlugu, taannartaa nuannersorusuuvoq, aamma nukinik tunisisarpoq, nuannarisaq soorlu suliaritillugu, taamaattumik nuannerpoq aamma paasisinnaavara. Ja. Ja. Suut anguniarniarpigit naggataatigut? Tassami uani pingaaruteqartorujussuuvoq ukua kommunalbestyrelsi tamakkiulluta asii issianerani aalajangiuffiunikuusagut, illoqarfitta pingaarnersaatut pilersaarusiornikuuvugut, ineriartortitseqqinnissamut assigiinngitsunik pilersaarusiornikuuvugut meeqqat ilaqutariinnik tunngatillugu, immaqaluunniit massakkut soorlu Tasiilami suleqatigiippugut, taakkua aallartinnikuupput. Nunaqarfiit immikkut pilersaarusiornikuupput, taavalu aamma minnerunngitsumik una siunissaq eqqarsaatigalugu pilersaarutitsineq annertuvoq taanna siorarsiorfimmut tunngatillugu. Taavalu aamma inuussutissarsiornerup tungaatigut takornariaqarneq taanna annertusigaluttuinnartillugu, taamaattumik politikkikkut anguniakkagut taakkua piviusunngortinnissaat taakkua pingaarnertut suliarissavakka. Naggataatigut asii politikkikkut takoqqissavatsigit. Tassa soorunami qaammatit ukua atorpakka nalilersueqqissaarnissamut aamma oqaatigerusuppara qinikkat sulininni ilikkarpassuaqarpunga aamma ilisimasarpassuaqarlersimavunga, taanna qujamasunnaqaaq, aamma eqqarsartarpunga ila suli iluatinnarput inuiaqatigiinni aamma qanoq taakkua atorluarsinnaanerlugit ullut makkua eqqarsaatigeqaakka. Aamma ukiup nutaap aallartinnerani suliassarsiortussaassuugut. Qujanarlu takkussinnaagassi, juullisiorluareersimassuusi, ukiup nutaamut iserluakuttoorniarisi. Qujanarsuaq. Qujan ilissilu. Uanga maani issiaqatigivara Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen tamassa. Folketingimi ilaasortaaqatit Aki-Matilda Høegh-Dam Danmarkimiikkami peqataasinnaanngilaq, kisianni immiullugu apersornikuuarput. Folketingimut qinigaagassi assut nuannaartusi eqqaamavara. Taanna takusaqarfigeqqaassavarput. Qujanaq. Aamma illit pilluarit. Qujanarujussuaq. Suu. Illuakuttoorit. Qujanaq. Ja. Qanoq ippisi? Ajunngilaq. Illimmi, Aki? Pikkusuppunga, uummaa sajuusattuinnaavunga, soorluluunniit suli paasivinngikkiga piviusunngorsimasoq. Suu, takusinnaavarput sajuttutit. Nuannertorujussuussaarmik soorunalimi. Aap, tassa. Suu. Pikkunaq nuannersumik. Sajuppunga, nuannersumik sajuppunga. Aaja Chemnitz Larsen, Aki-Matilda ryster lidt over resultatet af glæde. Ja. Hvad så med dig? Jamen, jeg er ret rolig inde i. Jeg havde en målsætning om at fordoble mit stemmeantal, og det har jeg faktisk nået. Det har du gjort. IA er Grønlands største parti i Folketinget. Og jeg har allerede taget fat i en række partiledere i Danmark, så vi kan begynde at forhandle og være med til at sikre, at Grønland når rigtig meget i Folketinget de kommende 4 år også. Der har været sådan lidt polemik omkring samarbejdet mellem dig og Aleqa i den forgangne folketingsår. Hvad så med nu? Jamen, hvad tror du, det bliver? Ja. Jamen, jeg ønsker selvfølgelig Aki-Matilda rigtig meget held og lykke. Og jeg tænker, at vi skal jo prøve at drikke en kop kaffe sammen. Jeg drikker godt nok ikke kaffe, men vi finder på et eller andet, hvor vi sætter os sammen og lærer hinanden lidt bedre at kende og finder ud af, hvordan vi kan samarbejde til gavn for Grønland, fordi der er rigtig store opgaver, der skal løses. Aaja, hvad er den mest uforglemmelige dag i år for dig? Det var helt sikkert til valget, men det har jo været et sindssygt år. Det har jo været et helt vildt år. Og jeg vil sige, den opmærksomhed, som Grønland fik, dengang Trump ønskede at købe Grønland, det gjorde jo virkelig, at vi fik rigtig, rigtig travlt i Folketinget og faktisk haft det lige siden. Så selvom valget kun er et halvt år siden, så føles det nærmest, som om det er flere år siden, fordi der er sket så mange ting i mellemtiden. Hvordan har I så oplevet, at verden er rettet mod Grønland? Ja. For det første så vil jeg sige, at dengang, da Trump han sagde, at han gerne ville købe Grønland, så var det jo på amerikansk tid. Og det betød også, at alle hjemme i Grønland, de lå og så sov dengang, at de danske medier og internationale medier begyndte at interessere sig for Grønland. Så jeg blev ringet op meget tidligt om morgenen, mens alle hjemme i Grønland lå og sov. Og det betød også, at jeg var nødt til sådan at gå med intuitionen i forhold til at sige nej tak til, at vi skulle være en del af USA. Fordi jeg vidste sådan set ikke, hverken hvad Naalakkersuisut eller vores eget parti egentlig gerne ville i den her sag. Så det var ret specielt det der med at føle sig sådan lidt alene i forhold til at repræsentere Grønland, i hvert fald i nogle timer, indtil at resten hjemme i Grønland vågnede op. Så jeg tror, jeg har lavet omkring 200 interviews på meget få dage. Fox News, Al Jazeera, BBC, alle mulige internationale medier, hvad hedder det, kontaktede mig, og min telefon, den lå ikke stille. Altså hver gang jeg ligesom havde været i gang med det ene interview og lagde telefonen, så var der et nyt medie, der ringede. Så det var ret vildt. Har du oplevet det før? Nej. Nej. Og jeg har jo snart 5 års, eller jeg har 5 års erfaring som politiker, både fra Inatsisartut og fra Folketinget. Og jeg vil sige, det er det vildeste, jeg nogensinde har oplevet. Og den opmærksomhed, som vi fik dengang, den oplever jeg faktisk stadigvæk kører ved. Altså, nu havde vi en debat i Folketinget her for ikke så lang tid siden, som ikke nødvendigvis havde været der, hvis USA ikke havde vist den interesse. Så 2020 er jo super interessant i forhold til også, om Trump kommer til at fortsætte som præsident i USA. Fordi man kan jo et eller andet sted også være lidt bange for, at den opmærksomhed, den forsvinder i forhold til Grønland. Selvom du har haft travlt med det hele, hvad har du så opnået i 2019 som folketingsvalg? For det første så har jeg jo selv peget på, at jeg synes, det er vigtigt, at Folketinget afsætter 80 millioner til børn, der har været udsat for seksuelle overgreb. Ikke kun i Tasiilaq, men i hele Grønland, der hvor der er kæmpestort behov. Og så at Naalakkersuisut afsætter 20 millioner. Det har vi opnået. Og nu ser det også ud til, at allerede i det nye år, at vi kommer til at sikre, at anstaltsbetjente og politibetjente får bedre løn. Det er en kæmpe, kæmpe stor politisk sejr, både for de udsatte børn herhjemme, men også lige så meget for vores politi- og anstaltsbetjente, som jo passer på os alle sammen. Sikke meget, I har opnået. Hvordan føles det? Det er fantastisk, at man kan holde, hvad man lover. Det er jo noget, som nogle gange er en mangelvare i politik, at man går til valg på at kunne love noget, eller holde det, man lover. Men at kunne stå her et halvt år efter og faktisk sætte hak ved alle de ting, jeg har lovet under en valgkamp, det er ret fantastisk. Og der er jo 3,5 år tilbage, hvor vi kan opnå mange flere gode resultater for Grønland, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Det lyder som om, at det har været et godt år i 2019 i år. Hvad vil du så opnå i 2020? Der er rigtig mange ting. Rigtig mange ønsker om politisk også at være med til at sætte en dagsorden, også herhjemme. Nu har vi lige holdt jul for hjemløse grønlændere, der er i Danmark. Og antallet af hjemløse grønlændere er steget med 30%. Så det vil sige, at der er folk, der flytter fra Grønland direkte på gaden i Danmark, og det synes jeg er dybt bekymrende. Og der håber jeg både herhjemme, vi kan være med til at sikre, at den velfærdskrise, som jeg synes, vi ser nogle små tegn på, at det bliver vendt til et velfærdsløft. sådan så at folk de virkelig oplever, at deres dagligdag bliver bedre, og dem, der må vende hver en krone, at de også har mulighed for at få et bedre liv, og forhåbentlig også på sigt at få nogle flere penge mellem hænderne til at kunne sikre, at deres børn kan få et godt liv og en lysere fremtid for Grønland. Held og lykke med det hele, og godt nytår. Qujanaq. Og tusind tak, fordi du kan komme. Qujanaq. Massakkullu suleqataata Aki-Matilda Høegh-Damip apersorneqarnera takusaqarfigilaariartigu. Ukiup aallartimmat suli ilinniartuullunga, taavalu ilinniarninni annertunerusumik allaaserisassara suli suliaralugu taamani. Taamaasillungalu tunniutereerakku, ullualunnguit qaangiummata paasigakku angusisimallunga ingerlaannaq taava Folketingimut sassarlunga aallartippunga. Pivugut, pivugut, pivugut sukataarsuarpugut. Taamaasillungalu aamma Folketingimut iserlunga ingerlaannaavillu suliaq aallartikkamik iluamilluunniit maluginikuunngikkaluarlugu qinigaanera aatsaat qaammaterpassuit qaangiutereermata arpasaqattaaginnaavilluta malugileriasaarpara assaa ukiup ataatsip ingerlanerani susoqarsivoq. Ulloq taannarpiaq qinigaanerit eqqarsaatigeriarutsigu. Ulloq taannarpiaq qanoq eqqaamaviuk? Nuannerlunilu ulappusernarpoq nalunnginnakku massakkut aatsaat suliat iluamik aallartilermata. Tassa ukiut 2019 naalerpoq. Uku angusatit qanoq nalilersinnaavigit? Misigisimavunga ilumuuttumik sulilluarluta. Aamma Socialdemokratit qanimut suleqatigiitsigit taakkulu aamma regeringinngorlutik tassa ministerinngorlutik statsministerinngornerit qanimut suleqatiginiarsarinerit ingerlalluartutut aamma nalilerpagut. Taanna isumaqatigiittuaannanngikkaluarluni kisianni aalajangiisinnaaneq massakkut isissaanga toqqammaviusumik anguniakkagut paasinartunngortillugu ingerlateqqillugit ernumaateqarutta ernumaateqarpata immitsinnut tusarnaaqqissaarsinnaaneq taavalu ujartuisinnaaneq, naapeqatigiiffissamik taanna pingaartinnerpaallugu. Taamaasilluta aamma soorlu, inatsisissaq suliarineqarmat aningaasaqarnikkut aningaasat annertusineruagut 15 millioniusarnikut 20 millionimut qaffallugit kisiannilu aamma annertoorujussuit ingerlateqqillugit politiit taavalu anstaltinut tunngasunik qaffaaqqinnissamut aningaasat 50 millioneqqajaat aamma isumannaarlugit taamak. Taamak tamatta aatsaat uanga qinigaaqqammeraluarlunga kisianni taanna suleqatigiissinnaaneq sulilluartarnerlu sivisuumik sulisinnaaneq pimoorussisinnaaneq isumaqarpunga akilerluarsimasoq. Tassa ulapingaatsiarsimavutit una qinigaaneq eqqarsaatigalugu taava inuunerit qanoq allanngortigiva imaattoq qinigaannginnermiit qinigaanermut eqqarsaatigalugu? Inuuneq oqilivoq imannak, Danmarkimi maani Folketingimi assut ikiuisorujussuummata tamaani aamma Folketingimi sulisut, inuunerput eqaallisarniarlugu piffissaqarniassagatta suliaq pingaarneq tassa inatsisilerineq taavalu allannguisinnaaneq taanna sullillugu. Makkorpassuit allat eqqarsaatiginnginniassagatsigit. Taamaasilluni aamma puallarpunga. Pissutigalugu kiisami akissaqalerama iluamik nerisinnaanissannut. Taava taamaasillunga ilaanni ulapittaqigama aamma piffissaaruttarlunga iganissannik taava take away-kunnik nerisartariaqarlunga. Taamaasillunga puallalaarpunga kisianni taakku eqqaassanngikkaanni inuuneq ulapinnarnerulerlunilu kisianni aamma allatut oqilivoq. Unami naatsunnguamik aappaagu taava suna anguniassaviuk? Angorusutat ila amerlasarnermut kisianni ilikkarnikuuarput soorlu projektikkaartariaqarpagut, tulleriiaarisariaqarpugut, ukioq manna assut pingaartissimavarput nunanut allanut tunngasunut aamma kisianni soorlu eqqarsaatigiinnarlugu, Arktisimut, Qalasersuarmut assigiinngitsunullu tunngasut ingammik USA qisuariarneranut tunngatillugu assut pisoqarfiusimaqimmat taavalu soorunami taakku aningaasaqarnermut inatsit aallunniarnissaat kisianni aappaagu aamma pingaartissavagut qineqqusaarutigisimasagut inuiaqatigiillu kissaataat ingerlateqqinniarsarinissaat. Taakkunani ilaasinnaapput soorlu aamma eqqartuussiveqarnikkut pitsanngorsaanissaat aamma pinerluttutut nalilerneqarsimasut allaat isertiffimmut isereeraluaraangamik inuunerat ajornerulissanngitsoq kisianni ikiorneqarluarnissaat inuunermini ingerlaqqinnissaminnut. Taakkua kisianni aamma nunanut allanut oqartussaavinni oqartussaanerulernissaq IWC aamma udenrigsministerilu eqqartoqqammerparput qanittumi tamakku aamma pingaartinniarpagut. Soorlu aamma suli ingerlateqqinniarigut inuiaqatigiinnut suut malunniutaasinnaanersut Folketingimiit sunneeqataaffigisinnaasagut. Ukioq 2019 nutaanngilersorlu Atassut nutaamik siulittaasortaarpoq. Aqqalu Jeremiassen 33-nik ukioqarpoq, novembarlu qulingiluaani Atassummi siulittaasunngorluni. Aqqalu Jeremiassenip politikkikkut unammillernartut ukioq manna aamma misigivai, oqaluttuartorlu tusarnaalariartigu. 2019 nuannernerpaaffeqarpoq, avaanngunarnerpaaffeqarluni. Inuunermi avaanngunarnerpaaq misigisinnaavakka, taavalu inuunermi nuannernerpaaq misigisinnaalluni. Immaqa nuannersunik aallartikkajuttoqartarpoq. Oqaluttuarneq oqaatiginiaraanni tassa Atassutip ileqquussami ataatsimeersuarnerani siulittaasunngorama. Siulittaasunngorninni pilluarit. Taanna nuannerluinnartutut misigisatut taaneqarsinnaavoq. Taava una naalakkersuisutut, Atassutit naalakkersuisooqataanermiaani inerani ullut atugassarititaasut ilaqutariittut tupinnaannartorsuarmik pikkunartorsiorfiunikuupput. Kisianni anigugassaasimammata ulloq manna suli tamaaniippunga. Akuersineq. Taavalu sulerusussuseq. Inuttut ingerlariaqqissinnaaneq. Ilaquttaniillu tapersersorneqarneq minnerunngitsumillu partiit iluaninngaanniit. Partiiqatimma tapersersuinerat inuillu allat assigiinngitsorpassuit tapersersuillutik suliinnaqqusinerat tunniutiinnaqqusinnginnerat nukissamik tunisinikuuvoq, naak illuatungaani ullumikkut ajornanngeqisumik social mediakkut akerartuinerit taassaanngiusattumik ingerlanikuugaluartut ingasallutik. Messengerikkut ulluinnarsiutaanikuupput naalakkersuisuugallarninni tamakku akerartuutit takkuttarnerit, kisianni taamaattussaannartut nukissanik atuiffigisussaanngitsutut tigusalerneri, inuttut tigusarunnaarneri illuartitsinikuupput annertuumik taakkua nukissanillu allanut tunisillutik. Tassa politikkimut tamaasa atornissaat imaattoq naatsorsuutigivakka. Una Inatsisartuni taavalu Atassut partiitut ataatsimeersuarnerup kingorna oqaraanni immaqa anguniagatoqaanut inissisimaffitoqaanut uterteqqinnera peqqutigalugu aamma suliniutissarput uaniilernikuugami tamaat paasititsiniutigeqqinnissaa. Siulersuisut ulluinnarni aqutsisut ataatsimoorussamik akuerinikuuarput sinerissami Atassut nukittorsaaviginissaa qanimut tikillugit angalaffiginissaat Atassutip politikkianut taarsarissaqqinniarlugu. Taavalu aamma soorunami una Inatsisartunut ataatsimiinnissaa upernaamut aallartinnginnerani assigiinngitsunik nutaanik piareersaatinik isummani katersuinissaq aallartittussaammat. Ilaquttannut piffissaqarnerunissaa. Ikilisaanikuugama suliannik namminersortuunera unitsinnikuuara. Inatsisartuni ataatsimiinnerit naammassiinnartut takussananga pinikuugama ilaquttannut piffissaqarnerussallunga 2020 neriorsuutiginikuuara. Ukioq 2019 politikkimik sulianinnut kisimi pikkunartorsiorfiunngilaq. Politikkikkulli aalassatsitsinerit innuttaasut ilaannut aamma pikkunartorsiortitsipput. Ilaatigut aningaasanut inatsit akuerineqarmat sikaritsit, imigassat, sukkut, sukkulaatit mamakujuttullu akitsuutaat qaffanneqarput. Tamassumalu kinguneranik innuttaasut isumaqataanatik marloriarlutik peqataaffigineqangaatsiartumik akerliussutsimik takutitsipput. Tamanna takoqqaalaariartigu. Avaraq Olsen aamma Pipaluk Lynge Rasmussen tamassa. Kakkaak inuppassuit. Pipaluk Lynge Rasmussen, aaqqissuussami taama amerlatigisuni peqataaffigineqarnera qanoq ippa? Pikkunaqaaq, aamma ilimaginngikkaluaratsigu taama amerlatigissasut siullermik aappassaanilu. Pikkunartorujussuuvoq, kisianni aamma paasinarluni innuttaasut naammassisimalersoq. Tassa sunarpiaruna nunatta politikkikkut aqunneqarnerani iluarinngikkisi? Tassami taajugassagut ikinngillat, aamma sivittajaamik equngasumik ingerlagami, siorna qinersigatta aprilimi qaammatialuinnaat qaangiummata Partii Naleqqakkut koalitionimi anipput, qinerseqqilerpugut, qinerseqqilinngilagut, taava Demokraatit støttepartiinngorput, naalakkersuisut allanngorartorujussuupput, 14-15 angoreerpagut naalakkersuisut allanngorneri. Eqaluk Facebookikkut videoliorluni soraarpoq, naalakkersuisut siulittaasuat allattaatut. Qangali innuttaasut toqqissisimanngitsumik naalakkersuisoqarneq malunnarsimammat innuttaasut arlalippassuit aamma sinerissami qanoq, naammaginngisimaaleranikku naalakkersuisoqarnerput. Avaraq Olsen, tassa illit politikerit saninnguanni innuttaasut tuusintillu saallugu akerliussutsimik takutitsinermik oqalugiartuuvutit. Tassanerpiaq nikorfanerni qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqaamanngilara, naa. Tassaniffaarik eqqarsaatiginngilara inuit taama amerlatigisut. Soorunami aallartileratta amisuni tupaallaqaanga tamatta ila taama amerlatigisut ilanngussuummata. Taava apuukkat oqalugiarfissanni inuit apuuttussat tamakkersoralugit oqalullunga aallartippunga. Taava kingornatigut paasivara sunaaffa aatsaat affaat missaat apuuttareerlutik uanga oqalulereersimallunga. Taava tassani ajunngilaq. Aamma tassami kissatsisimaaqagatta ila aamma tamatta. Taava tassa oqaasissakka annippakka. Taava kisianni unnukkut angerlarama Facebookikkut filmiliat takillugit tupaallannartukuluukkut, sunaaffa taama inuit taama amerlatigisut peqataasut, sunaaffa aamma ila sinerissami amerlasoorujussuuvoq malinnaasimasut. Inuit sianerikkamik aamma qujallutik aamma taanna tassiinnartaatigut killitsisimaaqaanga. Qanoq nanigassi immissinnut? Sunaaffaana uanga Paninnguaq aaqqissuusseqataasoq allaqatigisorujussuusarakku, Inatsisartut pillugit, pissutsit pillugit, illarnartut, illarnarpallaanngitsut. Taannalu pilersaaleratta nutaarsiassat saqqummeqqammersut. Taavalu begivenhed Facebookimi suliaralugu. Taava sunaaffa aamma ilissi. Ja. Uanga Facebookimi aamma nalivaraluunniit kia allatarineraanni tassa akerliussutsimik takutitsinissamut oqaluttoq. Ilannguffigigakku allallunga aaqqissuusseqassappat peqataarusussinnaallunga. Taava tassanngaanniit Saara attavigigaminga nalunngisariippugut tamatta kisianni imatut tamakku tungaatigut suliaqarnikuunngilagut. Taava Saara attavigigaminga suliaqarta. Taava sunaaffa sukkasoorujussuarmik begivenhedilereersimallutik ilannguffigiinnarpasi taamatut ila. Taava unnuk aqaguani allaasumik takutitsisussaalluta unnuk naapippugut Saara pingasuulluta Saaralu Avaararlu. Pipaluk, immaqa aatsaat taama amerlatigisumik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq nunatsinni, taamaakkaluartorlu akitsuutit ullormiit ullormut akitsuusiineq pillugu allannguisoqanngilaq, tamanna ulloq manna tikillugu qanoq misigaajut? Tassami naalakkersuisut siulittaasua taavalu finans, qanormaa, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq saatsinni oqarpoq tusaavatsigit allannguissuugut, akerliussutsimik takutitseqqaaratta. Taava neriulluarpugut, aamma minnerpaamik taanna piumasaqaatigigatsigu, uppisiinnavillugu uppisikkumanagu ila suleqatiginiarsaralugit. Nikittoqarnanilu, taava ingerluta naalliummerujussuaratta aamma inuiaqatigiit allarrakkamik takutitseqqinniarta, suliumajunnaarniarta, atsioqatigiit innuttaasut sinerissami aamma malunnartorujussuugamik, assut suli suleqqugaatigut. Taamaammat tusarnaarlugit innuttaasut akerliussutsimik takutitseqqippugut. Suli suleqqugaasi, suliarsi suli unitsinnianngilarsi, taava suut tulliullugit suliniutiginiarpisigit? Tassa eqqartorparput, unitsinnianngilarput, aamma akorluarniarparput, aamma innuttaasut amerlatigisut peqataasut, ingammik sinerissami aamma. Taamaammat oqallitsitsisarnerit, taavalu oqallittariaaseq aamma piorsaarusupparput. Imatut akerartuiniinnarmiunngitsoq, inuttalersuiniinnarmiunngitsoq, oqallittariaaseq, taavalu malinnaanissaq. Qinersileraangat kisimi malinnaanata. Ukiut sisamat taakkuna malinnaaginnaavitta, oqaluuseritigit, oqalliseritigit, apeqqusertartigit. Ja. Taanna assorsuaq aallunniarparput aappaagu 2020. Pilersaaterutinik ulikkaarpusi, ulapputisilu iluatsilluakuttoorniarisigit. Qujanarlu takkukkassi, ukiumullu nutaamut iserluarniarisi. Qujan. Internettip nunatta ilarujussuani ukioq aallartiinnartoq kigaallinera amerlasuut eqqaamassagunarsivaat. Imaatigut kaapili ataasiaannarnani ajortittarpoq, siullermik Upernavimmit Sisimiut tikillugu internetti ukioq aallartiinnartoq, tassa januaarip 21-anili arrillivoq. Kilisaatip immap naqqatigut kaapili Sisimiut kujataatungaani kilometerinik 30-nik kujasitsigisumiittoq ajoquserpaa. Avannaaniinnaanngitsorli aamma kujataani internetti ajortippoq. Tassani immap naqqatigut kaapili aamma ajoquteqalerpoq. Piffissarlu sivisungaatsiartoq atorlugu Canada suleqatigalugu iluarsaarneqarpoq. Sisimiut avannaani Kangerluarsuup tulliup qinnguani nuna aasaq juulimi ikuallangaatsiarpoq ullorpassuarnilu qaminniarneqarluni. Ikuallattoq siaruaakkaluttuinnarmat illuaqqat ulorianartorsiulermata Sisimiullu illoqarfittaanut pujoq annguttalermat qatserisartut kajumissutsiminnik ikiuuttut Danmarkimiillu qatserisartut ulappullutik unnuaarullutillu ikuallattoq qamippaat. Uummannami imeq uuliamik mingutserneqarsimammat septembarimi imerneqaqqusaajunnaarpoq. Uummannami Nukissiorfiup kukkuluttoorneratigut erngup uuliamik akuneqarsimavoq, innuttaasullu imeq kuuffimmeersoq qaammatini marlunni imersinnaasimanngilaat. Nukissiorfiup novembarip ulluisa 22-ani imeq imerneqarsinnaaleqqittoq nalunaarutigaa. Qimmit Qeqertarsuarmiittut qimminit allanertanit akusaasimasinnaanissaanik pasilliut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannut januaarimi anngunneqarpoq. Tamatuma kingunerisaanik Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu Avannaata Qimussersuanut mattunneqarput. Qimmit allanertanik akusaasimasutut pasineqartut DNA-vi misissorneqarput. Suliaq pisoqalereersimassammat politiit suliamik misissuinermik unitsitsipput suliarlu eqqartuussivimmut anngunneqanngitsoorluni. Massakkullu timersornerup silarsuaanut appakaatissaagut. Ukioq manna timersornikkut nuannerluinnartumik pisoqarpoq. Nunatsinnullu assut tulluusimaarutaasumik. Ujakkaartartoq ooqattaasartorlu Ukaleq Slettemark nunarsuarmi pissartanngorniunnermi pissartanngorpoq. Jeg husker bedst min sejr i Youth World Championship i tidligere i år, hvor jeg vandt. Ja, det var helt vildt fedt. Ukaleq Slettemark ukioq manna januaarip 27-ani 10 kilometerisut isorartutigisumik sisoraaserluni ooqattaasarluni nunarsuarmi pissartanngorpoq. Ullorlu taanna nuannersumik puigunaatsumillu eqqaamavaa. Det var helt vildt fedt. Jeg kunne næsten ikke tro, at det var sket. I'm feeling so great. I didn't Ukioq manna 2019 Ukaleq Slettemarkimut inuttut ineriartorfiusimaqaaq. 2019 har været et år, hvor jeg har udviklet mig rigtig meget inden for skiskydning. Og jeg har lært rigtig meget, som jeg kommer til at tage med videre. Og jeg har fået nogle rigtig gode oplevelser og rejst en masse. Så 2019 har været et godt år. Ukaleq Slettemark maanna 18-inik ukioqarpoq. Timersornerullu tungaatigut suli periarfissaqaqigami aappaagumut anguniagaqarpoq. Hvad vil du gerne opnå i år 2020? Jeg vil prøve at blive endnu bedre til skiskydning, og så håber jeg, altså det store mål er også Youth VM i år også, eller næste år. Og så vil jeg prøve at hæve mig lidt i juniorcuppen også, og prøve at gå nogle konkurrencer i seniorklassen. Og Ukaleq Slettemark, tusind tak for din tid, og jeg ønsker dig det bedste i år 2020, og vi skal nok følge med. Mange tak, og tak i lige måde. Timersornerup silarsuaniit nipilersornerup silarsuanut appakaatissaagut Josef Lund Josefsen tamassa. Qujanaq. Illit ukioq manna ulapingaatsiarputit angalallutit erinarsoriartarlutit tusarnaartitsisarlutillu. Nuuteeqqamillu saqqummerseqqammersanni juullimi siullermi tunisaqarluarsimagavit kuultinnallutit. Ukioq manna ilinnut qanoq issimava? Inuttut pikkunartorsiorfiuvoq aammalu erinarsortartutut ulapaartorujussuuvunga. Sinerissami tusarnaartitsinerpassuit aammalu Nuuteeraq saqqummertoq aamma tuniniarlugu angallannikuuara. Taannalu naammassimmat aamma Danmarkimi tusarnaartitsinerit nunatsinnilumi aamma katillugit 20 tungaanut ingerlapput tusarnaartitsinerit. Ulapingaatsiarpunga. Ulapingaatsiarsimavutit. Ukiuni makkunani kuultinnanniarneq ajornakusoortorujussuuvoq, ilaanni CD-nikut peerisaramik iTunesikkullu nipilersuutinik aamma aallertarlutit. Taamaakkaluartoq illit kuultinnapputit. Qanoq ilioravit? Tassa ilumoorpoq taanna nipilersortartutut, erinarsortartutut ajornakusoortorujussuuvoq ullutsinni taamatut angusaqarniarneq. Qujanartumik uanga aningaasaliisut iluatsillugit sinerissami angalavunga, Nuuteeraq taanna saqqummertoq angallallugu tuniniarlugu. Taavalu aamma Pilersuisoq Brugsenilu soorunami aamma siammarteripput taakkua. Qujanavissumillu sapaatip akunneri pingasut ingerlareersut CD 3000 sinnerlugit tunipput. Taamaasilluni angusaq ajunngilaq, torrappoq. Tupaallalaarpunga aamma taamatut tigulluarneqarmat. Qujanaqaaq, tanngassimaarnaqaaq. Angalangaatsiarputit kisianni aamma taanna pivallanngikkaluarlugu aamma nipilersoqateqartarputit erinarsoqateqartarlutillu tusaamasanik nalunnginneqarluartunik soorlu Islandimi. Sooruna pingaaruteqartoq taakkua suleqatiginissaanut? Soorunami aamma pinngorartitsineq nutaanik aallussinissaq aamma pingaaruteqartarami. Erinarsortartuunermi aamma saqqummertarnermi assigiiaarpallaannginnissaat taakkua aamma saqqummernermi. Aammalu misilittakkat allat nutaat soorunami ujartorneqartuaannartussaapput erinarsortartuugaanni timersortaraanni, tassami. Taamaattariaqarami. Pingaaruteqarpoq. Angalangaatsiarputit inuppassuit naapippat tusarnaartitsisaqattaarputit. Ataatsimut isigalugu suna unammillernarnerpaava? Tassa silarsuaq naalagaannginnami, silarsuaq naalagaannginnami. Sila naalagaagami angalanermi. Taamaattumik taanna unammillernartarpoq assut imaannarluni neriuppunga sila ajussanngitsoq ullumikkut taava aallarsinnaaniassaanga. Sunataarmi kipusoortarami sila ajortikkaangat taamaasilluni erloqinarsilluni angalanermi tusarnaartitsinniaraanni imaluunniit Nuuteeraq aamma angallallugu taanna misigivara tuniniarnerani. Nanortalik tikinngitsoorakku. Soorlu. Taakkutitaa pikkunarsinnaapput, inuttut aqqusaakkakka pikkunarsinnaasut ukioq manna, ikinngutinnguara annaagakku. Ja, tassa ikinngutinnguit annaavat Ida Heinrichip. Taassuma eqqaanngitsuunngilaatit takusaqarfigilaassavarput. Aallakaatitassiami tassani toqqorpara uummatinnut tassani takusaqarfigilaassavarput. Taama siatikkusunngikkaluarnani. Pisiniaraangasoortuna. Oqalukkattarami. Tak, tusind tak, Gerti. I lige måde, og god tur til et eller andet. Siorapaluk. Ja. Jeg elsker jer. Og så var det. Aap, eller aap, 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 aap. Uangalu. Aap, aap. Bye. Qiaqqusaanannilu. Suu, qiaqqusaananni. Suu. Anaal nukittuujussaaq. Ja. Ai, tassami sapertaratta. Juuserfik, tassa Idap eqqaavaa immissinnut sapertartusi. Qanoruna immissinnut sapertusi? Tassa soorunami ikinngutigiit, kikkulluunniit taanna aqqusaartarpaat ikinngutigiilluavittut. Tusanngilaarneq sapertarparput. Tusartuartarpugut, uanga Islandimi najugaqarama ukioq kingulleq aatsaat nunatsinnut uterlunga aprilimi. Islandimiikkaangama tassa tusallattaasarpara, soorunami aamma maaniikkaangama najortarlugu soqatigiittuaannartarpugut. Idap qimagunnerata kingorna klassiskimik erinarsortartunut massakkut kisimiipputit. Qanorippa kiserngorluni? Soorunami kiserliuallannarpoq. Kisianni aamma qimagunnerata kingorna aamma inunnik nutaanik naapitsisaqattaarpunga. Ilaatigut nipilersoqatigisartalikkannik. Taamaattumik alianaraluarluni kisianni aamma nutaartaqarput. Tassa imaaginnarpoq inuuneq ingerlaqqittariaqarneq aamma aqqutissiuunneqarnera aallaavigalugu aamma nutaanik inunnik naapitsiortorpunga kammalaatitaartorlungalu nipilersoqatitaartorlungalu soorlu. Taakkua nuannersortarivai. Idap kissaatigisarnikuuaa imaluunniit kissaatigaa qanigisami inuunertik ingerlaqqinnissaa, illillu qujanartumik taamaappasippat ingerlalluarputit kuultinnallutillu. Taava siunissaq qaninnerusoq isigalugu qanoq pilersaaruteqarpit? Sinerissami ukiuni nutaami pikkorissaanerit erinarsornermik ingerlattussaavakka. Tassani Nick Poulsen peqatigalugu pikkorissaanerit ingerlattussaavarput. Siornatigut pikkorissaasarnikka allanngortillugit popperpalaartumik pikkorissaarneq ingerlanneqassooq. Kisianni soorunami aamma taakkua sungiusaassutigisartakkakka ingerlateqqissavakka aamma taakkua. Kisianni uku sungiusarneqartut erinarsuutit ilaartulaarlugit popperpalaartunik guitarimik inngiugassanik taakkua pilersaarutaapput. Aammalu uku qaammatit kingulliit eqqartoqattaarparput nuuteeqqamik saqqummersitsiniarluta Nick Poulsenilu. Aasaru. Taakku pilersaarutaapput. Aamma upernaap ingerlanerani maajimi sinerissami angalaartussaavugut Nickilu aamma tusarnaartitsisaqattaarluta poppimik nipilersukkanik. Klassiskiniunngitsoq. Pilersaaruterpassuaqarputit. Taava ullumikkut eqqaaniaannarput naggaserlugu erinarsortussaavutit. Erinarsorniakkallu ikinngut naapilerpagit. Maanna nuannarineqaqisoq atorniarpat. Taannalu Idamut tunngatillugu oqarnikuuvutit. Sooruna taanna Idamut erinarsuut tunngatikkit? Taallartaa tusarnaaraanni aamma uannut tunngasinnaavoq, soorunami uagut Idalu qaninnikoqigatta, saammarsaqatigiittarneq akornitsinni aamma pisarpoq. aqqusaagaqartilluta pikkunarsinnaasunik. Soorunami taakkutitai ikorfartoqatigiinneq taava aamma soorunami inuttaanut tunngatillugu aamma pikkunartorsiornikooqigami nammineq. Taallartaa tassunga pigitillugu. Taallartaa nuannerami erinaalu assut. Taamaattumik taanna atorusupparput. Takanna apperiannguarit. Qujan. Tamatta asavaatigit. Qujanarujussuaq. Nipilersukkamut killitsilluinnartuminngaanniit allarluinnarmut saassaagut. Tassa Jeg sidder sammen med disse to smukke unge mennesker, Markus Stenholt og Malik Biilmann. Velkommen til. I sidste måned var I en tur til USA for at spille en computerspil, Fortnite. I var en gruppe fra Grønland. Hvad har I opnået, Markus? Vi har opnået en masse ting. Altså, udover bare, at vi har vundet måske, jeg ved ikke, over 50.000 kroner i hvert fald, efter skat, så har vi opnået en masse individuel udvikling. Altså, vi er blevet bedre til at finde vores fejl, lære af vores fejl, udvikle os på den måde, og så bare generelt blevet bedre til spillet. Malik, hvad lavede du i en gruppe? Jeg lavede videoer af deres spil, og jeg skulle kigge efter deres stream, om hvis der har noget at hjælpe med, og kigge på chat, om hvis der er noget galt, eller, ja. Havde du regnet med, at det ville opnå det, som I har opnået? Ja. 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 Hvad med dig, Markus? Er du overrasket over at have opnået det, som I opnåede? Hvis jeg kigger tilbage fra starten af, så havde jeg ikke regnet med, at vi ville komme så langt, som vi gjorde. Men da vi var i gang, kunne jeg godt mærke, at vi lå deroppe i niveauet, og så lavede vi nogle små fejl, som kostede os, altså mit hold, at komme videre. Hvorimod Jakob og dem, de kom videre. Så jeg er lidt skuffet over, at vi ikke kom til finalen, mit hold i hvert fald. Så set tilbage nu, så føler jeg godt, vi kunne have gjort det bedre. Så jeg er ikke sådan overrasket over, hvor vi kom set tilbage. Men jeg tror ikke, jeg havde forventet, at vi ville komme så langt fra starten af, hvis det giver mening. E-sport er jo ikke et anerkendt sportsgren her i landet. Men hvordan bar I af med at komme hele vejen til USA for at konkurrere med hele verden? Det var også svært. Altså, størstedelen af indkommen fik vi ud af egen lomme. Vi arbejdede alle sammen for at tjene penge nok til at komme afsted. Og så fik vi en heldigvis stor sum penge af nogle sponsorer, som gad at hjælpe os, sætte os i gang og komme videre. Ja, og så udover det, så er det bare hårdt arbejde fra egen lomme. Der er rigtig mange forældre, blandt andet mig, der kan blive træt af, at deres børn spiller for meget. Ja. Nok især, når det gælder Fortnite. Det kender vi godt til. Det kender du godt til. Hvad med dig, Malik? Ja. Hvordan er I blevet så gode til at spille Fortnite? Uha, jeg har altid været et konkurrencemenneske. Det er lige meget, hvad jeg laver, så vil jeg gerne være den bedste til det, som jeg laver. Så jeg kom ind, det var Jakob, ham har I nok hørt om. Han er i Danmark lige nu. Han inviterede mig og sagde, spurgte, om jeg gad at spille med ham, inden jeg overhovedet vidste, hvad det var. Og så sagde han, at vi skal blive gode til det her spil. Og så derefter så har jeg bare gået efter at blive en af de bedste. Udover at spille spil, er der andre ting, man bliver god til ved at spille spillet. Kan I nævne nogle af de ting? Hvad bliver man også god til? Altså, man bliver helt klart god til samarbejde i hvert fald, og problemløsninger, når man spiller i hvert fald Fortnite. Fordi at under vores forløb, så lavede vi en masse fejl, og så kigger man tilbage, ser, hvad er det for nogle fejl, vi har lavet? Hvordan kan vi gøre det her bedre? Det her må ikke ske igen, og så videre, og så videre, som et hold. Og så på den måde, så bliver man bedre til at samarbejde, samtidig med at løse problemer. Og så når man spiller alene, så er det bare mest problemløsningerne. Hvad med sprog? Og sprog selvfølgelig. Er det ikke fra hele verden? Jo, da jeg var lille, der lærte jeg hovedsageligt engelsk fra at spille computerspil før Fortnite. I har sikkert et andet liv ud over Fortnite selvfølgelig, og vi skal til at slutte af. Hvad er jeres mål i 2020? Kort. Jamen, altså, som jeg har hørt, så vil politikerne heroppe gerne gøre e-sport mere udbredt. Og det er et mål, som vi har som hold og vil være med til at starte op. Så det er finde ud af, hvad vi skal derfra. Ja. I skal have rigtig mange tak for at komme, for at I kunne komme, og I ønskes et rigtig godt nytår. Qujan. Vianamut Fortnitertartunullu qujariarluta naggasiinnginnitsinni ukioq manna pisut tusagassiortut nutaarsiassaqartitsivimmeersut isaanniitsigut eqqaamanarnerpaanersut pillugit paasiniaanikuugatta takusaqalaassaagut. Immaqa præsident Trumpip nunarput pisiariumallarmagu maani assut ulapputtingaatsiarpugut taanna pillugu qisuariartorpassuit ilaasa quiagigaat, ilaasa kamaammernarigaat, immaqa taanna ukioq manna Trumpip uagutsinnut pisiumanersua eqqaamanarnerpaavoq. USA præsidentiata nunatsinnik piserusulersaarnera taanna eqqaamanarnerpaavoq uanni. Taamani uissuumminarlunilu tupannarlunilu quianartutut kiarineqartutullu eqqarsaatigineqarami. Sunaaffa kisianni ilumooruttukassaanga, ilumoorutivissortukassaanga. Taanna pisoq oqallinnangaatsiarsuarmik pilersitsivoq nunatsinni aammali aamma Danmarkimi nunanilu allani aamma nutaarsiassaqarfinni aamma oqallisaangaatsiarluni. Jeg vil sige, sagen fra Tasiilaq, som ligesom for alvor gik i gang, da der var en dokumentar på DR, den har fyldt rigtig meget for os her, og jeg har været så heldig, så jeg har været i Tasiilaq, både for at dække den sag og de sociale problemer derovre, men også for at fortælle nogle af de andre historier fra Tasiilaq. Der er masser af gode historier derovre fra også, så det har fyldt rigtig meget. Tassa immaqa tusagassiortut kialluunniit eqqaamassuaa Trumpi nunatsinnik pisiumagaluallarmat. Kisianni uanga aamma nammineerlunga Mike Pompeo tikittussaasut Kangerlussualiaraluarnikuuvunga kisiannilu Kangerlussuarmi apuukkama aatsaat paasillugu nå tikinnianngilarooq. Kisianni aamma taassuma saniatigut politikkikkut pisorpassuit sulinitsinni attuiuaannaramik. Taakkua aasiit aamma malugeqaagut. Arlaatigut pisoqartillugu ulappusertarpugut. Ataasiakkaarlugit taagorsinnaanngilakkit kisianni nalunngilarput pisorpassuaqarnikuusoq. Jamen, noget af det, jeg husker allerbedst, det var, da Trump han tilbød at købe Grønland. Jeg kan huske, først jeg hørte det, så troede jeg, det var en joke, men det viste det sig jo så ikke at være, og så fik vi jo rigtig travlt her i nyhedsafdelingen. Vi blev kontaktet af massevis af internationale medier, og skulle jo også tale med de grønlandske og danske politikere omkring, hvordan de havde det med det her. Så det var helt sikkert noget af det, som fylder mest i min hukommelse fra 2019. Tak. Ukioq manna pisut tassa 2019-imi kingumut qiviareeriaratsigit 2020-mut isersinnaanngorpugut. Neriuppugut 2020 iluanaarfiullunilu nuannerumaartoq, atagumi aasiit takujumaarparput. Neriuppugut ukiut nutaamut iserluassasusi qujavugullu isiginnaartartunut, taavalu oqalliseqataasartunut, nutaarsiassanut malinnaasartunut, neriuppugut aappaagu malinnaaqqikkumaartusi taamatut. Ukiumullu nutaamut iserluarujussuarniarisi. Skål.